Hello dol rok, jotono no sari kaham. Tini hwnkha khe biyang thangnani bagwi horo sajokjak hinkhe norok jotono sai mana. Tini to tabuk to Durga Puja wngwi tongya de bana, hinkhe chwngbo haino Durga Puja o thangnani hinwi no din kwdwkma ni pore 8 bosor, pura 8 bosor ni pore tabuk tei waisa haino hai Durga Puja naina nai tongo. Abo bo haino do purana, purana dress bai se eko. Purana dress bai se Durga Puja nainani bagwi ready wnglai ma tonglaio. Ihi rignai takmani bo. Rignai eko ang takmani ta chamthwi sikla. Chamthwi sikla hinwi rignai takmani abo haino chorwi se maliya hinkhe ba. Bo se rignai choliya hinwi online phano order khaisinai hinwi online order khlaimani se abo haino 9 tarikh o date rijak phano phailiya. Tamo wngwi tongkha sido lersoka hinkhe ba tini hinkha khe kwrwi kwcham baino ma nailaisinai ta tamo khainai ba. 8 bosorni pore aswk nailaina hinwi khatung khajak wngwi tonglaimani se rirok sokpai bailiya. Hinkhe tabuk hwnkha khe nokni nokhorlaina nai tongo, eko ang nok bisingo se rignai tago. Tabuk hwnkha khe thanglainai ta, eko bwsala. Ang khe kasli kwtal chujak. Hinkhe omo Twidu bazaro nailaiwi, Twidu bazar sogwi malai laisinai, nai tonglaidi. Norokni bagwi se tini o vlog khlaio do ang, aswk omo hai rok Durga Puja rok, osa rok hinwi ang aswk khatungya. Pura je ang oro hamjwk sokpaimani simi ang waisa phano no naijakliya, abo norokni bagwi simi se tini ni vlog hwnkha khe nai tonglaidi ani vlog no paiyasak jora. Bazaro twi bazar sokpailaijak guys, niko. Bai bai malailaijak. Niko, gari, gari pailaina nai tonglai borok hinkhe. Hinkhe se hinkhe rang kwrwi ba pailai maya ta. Mwtai naiya khude nai phaikha. Kisi kotai bai sa nailai phini. Kepek ma si Twidu bazar. Keje keje ni guys, mwsa ba se khwnaliya, tabuk kuwai bai bai. Iko bai maya gwnang bai kuwai charwna naijagwi tongo. Iko chini bata kuwai jugalwi tongkha tabuk hwnkhe. Chwrai manwi no. Twidu bazar. Ekdom guri thoya, harpai se kepeng ma haya de. Sasi kuwai. Sasi pan, sasi pan. Sasi pan si charwna naio bai, aswk maya gwnang. Sasi pan bwswk bo. 20 taka, sasi ako dam si. Haiba sasi pan hwnkhe buini sai morok kubo haya de. Bwrwi naithok mana. Sabai de sabo. Sabo number nai sabai de ko. Pura sikili hai wngwi tongo hai si. Ompi o borok thani hwnkhe baksa thanglai ma hamo hai phano chwng simi sasinai bai song hwnkha khe thangya bo ompi o. Bwrwi jwkla raya kho ta sawi gothokya. 2000 years later. Ompi bazar sokpai tong phailai kha. O bos naithok wngnai ya he. Omo tamo bai. Nai abo dublu. Tamna, umda. Hwnkhe nalailiya. Uka thua nadi. Chungliyo. Putla rok kahma kahma yang digini. Putla. Omo nasna? Omo nasnai bo. Bwswk? 80 taka hinjak. Kom khlaiya kaku? Kom khlaidi. Tuma tuma? Abo kaisa si sikon sesa si abo si 80 taka. 50 taka maya. 60 taka khela. 60 taka khe rwsdi. Si. 300, 300. Omo nalainai hinma se 300 bo. 300. Kom khlaiya de te. 20 taka se bo kom. 300, 280 bo. Naya. Mo, 300. 300 bo 300. Belai dam wngkha ya de. 200 টাকা দিবেন নি? 200 ke maya? 220 টাকা দিন। 200। 200 ke riya phung ke chwngbo nalailiya thanglaisina. Wansa na phaidi hinwi tongphikha nailaigena tei waisa. Hei, lalama. Ei, omo nalaina naimani, o 300 bo nahale. Nalaikha 200 ke. Ang kaisa khe wngkha ang le. Wngkha bon. Mar khe keche keche khe cha. Oi, fish. Wngkha fish nailaigena. Tang fish abo. Iko ta songjaknai. Battery jate. Bo jaga le battery le ma da bo ma le. এমনি কত? হ্যাঁ? কত করে? Oke moro. Bo bo naithok bo jala na. Haipa omo wngya koi bising aro gwnang wngnai omo haikhe. Omo bai khe khai. Wngde. Oh, wow. Beautiful. Hoi, naising de. Hai sigidi. Tumano na. Tumano lekha. Ma, ani bwsai bwsa rok bini kwmai thang bai kha. Borok bangmani thwikha. 200. Norok hwnwi phalai nw sula khongra hwnkhe. Nini mwkhangno chakungnai naidi, ni bwrwi kahama. Borok banglangmani guys, nukya. Thangra do. Bupha bai, tengkha thai bai kha. Hoi, ale beng hang bai bilang hwnwi si. Hoi se kasa de nang do. I power ni nus nuya na le. Ma buju nang dang. Baba. Nung ma ko buju nang ko na le. Oh, oh. Uko ni dara dabra. Dabra ni bosi. Khuli kwai khe lainai ko. Sino bo no kwai pha. Kisa yang side o ma thang se. Tha bro. Bro pha. Char di kho bo ma. Ang si char malai malai. Him tang kya? Yang baba. Uru phal bile. Ring yang. Ayang hasan mas ni na. Nung ayang ka guri phayu. Hai tui, hai kan tui tho. Ulo dana hai kan tui girai ta tho. Him tha. Sabai malai kha ang. Koyan hastiko. Sabo. Hadi sabo. Sabai jeni hinjani hubo. Sabai. Siro. Malai lai jang. Bi bahara se salayan haga de. Ani store ko le. Kimno naita. Nailiya na. Kuaisa lainani bagwi phailaijak tei waisa. Twi bazar ang bai bai kuaisa le rohorjak bwswk market thoka. Iko mwnani hukumui. Nini banta pai tongkha. Chwngkha do. Ma kuaisa de bandra. Tinta. Tinta. 20 taka dame. 20 taka de, kumui bwswk. Tama ko, tama kuai baba 20 taka jat le. Ha? I 10 taka jat le. Tama kuai ba. Borok bangmani dol rok nogo sanaina nai tonglaikha, tabuk tiffin rok chabaiwi. Tabuk se bui baksa phai tongbaikha, chwng kangkhe tei phirok laisinai, sele suka. Yathek rok ruwai baikha, ma gurute, ma gurute, ma gurute. Nogo sokbai tongphailaikha dol rok, leng suka mar kheno. Mama borok bangmani, borok bangmani hai uksi uksigwi pura ma thanglaisogo. Mar khe lengkha hwnkhe muktwi rok bo phai tongbaikha. Tabuk se bui hwnkha hwnkhe thangwi tongbaio. Teibo chwng hwnkha hwnkhe eko sokpai tongphaikha, 9ta katutwi wngwi tongkha. Tabuk se gari gari chwng phirok phoro se teibo mar khe thangwi tongo hwnkhe tam tam nakha eko. Omo kaisa nakha chwraini, chwraini simi nao chwng hwnkha khe kunu naiya. Ang juta kaisa nakha. Baba ang juta rwphaila. Eko chocolate kaisa. Naidi eko ani juta kwtal. Juta kwtal kaisa nakha. Omo bai no mela rok guriwi phaibaikha juta kwtal kawi. Hwnkhe tei kaisa eko remote, remote gari. Nanai nanai hinwi hwnkha hwnkhe omo se bwswk morok 400 teka. Omo kaisa nakha hwnkhe juta, ani juta. Omo kaisa nakha, chocolate kaisa. Hoi, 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 hoi. Hwnkhe tini ni vlog o jaga o end khailai sinai. Tei waisa next vlog o haino hai malai lai phinai, jotono hor kaham.